Arimut Riikumullu tamarmik ersinngitsumik innarluutillit anaanaavunga. Erneqarpugut qulingiluanik ukiulik, infantil autismeqarpoq, udviklingshæmmiuvoq taavalu epilepsiartuulluni. Meeqqavut ersinngitsumik innarluuteqarput. Ernerput angajulleq infantil autisteqarpoq. Ersinngitsumik innarluuteqarneq tassaavoq qaratsami timimi allaanerulaassuseq. Paasineqaruni eqqissilluni inooqataalissagami. Ersinngitsumik innarluuteqartuugaanni inuppassuit nalusinnaasarpaat aammalumi ilaatigut inuttaata nalusinnaasarlugu. Oqartoqartarpoq inuit 20-ugaangata ataaseq ersinngitsumik innarluuteqartartoq. Taanna malikkaanni nunatsinni 2800 missaanniittut atorsinnaavaat. Ukunani aallakaatitassiani pingasunik immikkoortulinni meeqqanut ersinngitsumik innarluutilinnut angajoqqaajusut misigisarsimasaanik oqaluttuartitassavagut. Tarnip pissusaanillu ilisimasalik nassuiaatitassallutigu. Qanoq pingaaruteqartigiva inuup soorlu diagnosernissaa, paasineqarnissaa siusissuk, soorlu meeraanerani pingaaruteqarpoq paasinissaa, inersimasunnerani sanilliutissagaanni? Uanga paasititsiniaanngaangama diagnosit pivallaarneq ajorpakka. Pissutigalugu taanna oqaaseqarfigerujussuarusunneq ajorakku. Inuit paasinnittaasaat taanna pillugu stigma soorlu ima naqissusiisarnermik. Kisianni diagnose eller ej, diagnoseunngippalluunniit aap pingaaruteqarsuarpoq paasinissaa inuk qanoq ittuunersoq. Kinaluunniit meeraappat inersimasuuppat allatukanneq systemimut tulluarpallaarani periuseqarsimassappat taava soorunami paasineqartariaqarpoq taava meeqqap suna pisariaqartinneraa. Taava taama systemerput kipparitsigitillugu pisariaqassappat diagnoseussariaqassasoq meeraq ikiorluarniarlugu qanoq ittuunera paasilluarlugu tassungalu tulluartumik handleplaniliorluni imaluunniit pilersaarusiorniaraanni taava diagnoseuniarsimaguni diagnoseussaaq pingaarnerpaajunnarpoq meeqqap pisariaqartitai qanoq ittuussusaa aallaavigeqqissaarlugit, meeqqammi tamarmik iliuuseqartarnissaq. ADHD-rtut ilaat atuarniarnikkut allanniarnikkullu ajornartorsiuteqarsinnaapput, ilaatigut attaveqatigiinneq aamma ajornakusoorsinnaalluni. Allaniillu misigissuseqarnerusinnaasarlutik. Soorlu ernumaneq, aliasunneq, kamaqarnerunerluunniit. Ilisimatuut qangali paasereerpaat ADHD-rtut immikkuullarissumik qaratsaminnik atueriaaseqartut immikkuullarissumillu suleriaaseqarsinnaasartut. Soorlu malugineqarnissamik, uninnissamik aammalu iliuuseqannginnermi utaqqinissamik, eqqarsaatinik ataqatigiissaarinermi iliuuseqarnermilu suleriallaqqissuusinnaasut. Taamani Danmarkimiireernitta kingorna inississuinarpoq. Ila uanga meeqqatut nalinginnaasutut ernerput piniarsarisarnikuugaluarakku soorunami. Taava soorlu eqqissisartarami innartikkuniuk imaluunniit tassami innartikkaangamiunerusoq soorlu atuakkanik atlassi ila. Sorpassuit. Sorpassuit atuffallugu, nassuiaallugu, eqqissiviulluni angummi eqqaaniittarami. Taava allamut saasaqqaariarlugu aatsaat ila tiguarsinnaalertarami. Taakku aallarniutaapput tassami. Tassani ila soorlu taamanikkut oqarneratuut, tappavaniireernitta kingorna soorlugu arsaaqqa inissaminnut inississortut. Kingumut uku meeraanini tikillugu pisartut. Pikkunartorujussuuvoq taamanikkut paasineqannginnerata nalaani, meeraq naalanngitsutut isigineqartarpoq. Paasinnissinnaanera killeqartutut. Naqissuserneqarneri amerlasoorujussuupput. Ajoqutaannaasarpoq klassimi malinnaasinnaanngilaq. Sorpassuit tusartarpagut. Ilinniartitsisut ernera naalanngitsoq. Allaat tamakku tusarnikuuagut. Imaluunniit ilinniartitsisut erniniluunniit aqussinnaanngikkaa. Angerlartitsiinnarnerpassuit aamma aqqusaarnikuuagut. Angerlaqatigiinnartariaqartarlugu. Soormitaava? Tassa atuarfimmi ajoqutaasarmat. Soorlu kamalluni kamassinnaasarpoq, ataasianngilagut misigalugu soorlu issiaviit eqqarlugit, nerriviit uppikaatillugit, paannilluni. Kisianni tassa tamatigut ernerput pisuujuartarluni. Soorlu taava paatsoorneqarnerit amerlasoorujussuusarlutik. Inatsisit pitsaanerusinnaasorivakka soorlu infantile autismeqaraanni imaluunniit autismip iluani arlaanni pigisaqaraanni. Taassuma innarluutit iluaneereertarput soqutigisaq aalajangersimaqqeqqissaartoq assersuutigalugu. Taavalu taakkua aallaavigitikkusunnartaraluarlutik, arlaannik qinnuteqarniaraanni soorlu ikiorsiissutinik. Qanoruna timikkuinnaanngitsoq kisianni taassuma innarluutillip inuttut pisuunnguallaatissaanik qinuniarutta assersuut. Uanga eqqarsaatigiinnarlugu nunatsinni pisinnaanngisaqarpoq soqutiginerpaarpaasaminik inuunermini. Ullut tamaviisa erinniarsuarnik tusarnaartarpoq. Aqutsisoq aalajangersimasoq taanna tusarnaartarpaa nipilersugassiarsuit assigiinngitsorpassuit. Taava tassa nalunngilarput nunatsinni symfoniorkestereqanngilaq soorlu. Soorlu tamakku qinnutiginiarutsigit inuttaanut misigitillugit. Taava ilimagisinnaavara inatsisini aporfeqalissaagut. Taava tassani uanga eqqarsartarpunga pitsaanerusinnaasoq aamma sullissinermi immikkut isigalugit innarluutillip autismeqartup soqutigisaa immikkuullarissorujussuusarmata nunatsinnilu tamarmik pisinnaasarnatik. Soorlu imaaliortarparput. Ila massakkut 14-inik ukioqarputit, ukiut marlunnguit qaangiuppata tassa apersortissaatit. Taava taakku qaangiuppata tassa meeqqat atuarfiat naammassissavat. Sunngornissani suli nalugamiuk. Taava tassa soorlu oqaluuttarparput qarasaasialerineq pikkoriffigersuataarpat liiningit. Soorlu qullilerisut sulerisuunersut eqqartorniarsarisarpagut. Takorloortinniarsaralugu pikkoriffianut tulluummata. Imaluunniit qarasaasialerisut. Qarasaasiat ukua qarasatarsui qanoq piiariarlugit ikkussoqqissinnaavai, nuannarisorujussuuai. Soorlu assersuutigalugu mikinerugallarmat ajornartorsiutigisarnikorujussuarput paannissinnaasarnera. Taava angajoqqaaqatsinut tassa nassuiaaniarnersuaq taamaattuuvoq, paasititsiniaanersuaq ingerlajuartarpoq. Kisianni qujanartumik imminut aqussinnaaleriartoriarami iluaallakkiartorpoq tassuuna assut, assorujussuaq. Akuttusoorujorujorujussuarmik taakkua misigisarpagut massakkut. Massakkut 12-inik ukioqarami. Taava kisianni imaattoq. Qanoq. Nassuiaanerujussuaq suli pisariaqarpoq. Aamma ila takuneqarsinnaannginnami qiviaannarlugu takuneqarsinnaannginnami immikkuullarissuusoq. Aamma paasiuminaattassaqaaq nalullugu taamaattuusoq. Taamaammat taakkua eqqarsaatigisaraluarpakka ujamiusannguit, qanormaa solsikkit, Europami atugaasut. Taamaattutaartinnissaa aamma takorloortaraluarpara. Taava kisianni imaalisarlunga, sumummi immaqa iluaqutaassava nunatsinni immaqa annerusumik ersarissarneqarnikuunanilu sunami iluaqutitarissagamiuk. Meeqqat immikkuullarissut ADHD-mik autismimilluunniit atugaqartut atugaqartuanngitsunit allaanerusumik eqqarsartariaaseqartuusinnaasarput. Meeqqallu arlalitsigut meeqqerivimmit atuarfeqarfinniit angajoqqaaqatiniillu paatsoorneqartarsimasinnaaneri peqqutaallutik angajoqqaat naqissuserneqartoorsinnaasarlutik. Maannakkulli ilisimasaqarneruleriartulernerup kingunerisaanik eqqortumik pissuseqarfigineqarnissaat qujanartumik atuutsinneqaleriartorput. Tassami aallaqqaammut uanga tulaavissatut ujartorsimasakka meeqqerivimmi pædagogi atorsinnaasimanagit. Naluvippara pædagogi soorunami imaassinnaavoq pædagogi allat, sulisulluunniit immaqa allat misilittagaqarnerusut peqatigisimasuugutsigit immaqa qangali iluatsissimasinnaassagaluarpoq. Kisianni piffissami tassani naammattuinerlunnitsinni taamatut kinguneqarpoq. Kisianni aamma uanga uteriitsuugama, uteriitsuunerma sorsutsissimavaanga. Taamaalillutalu angusaqarfigalugu eqqortumillu perorsarnissaa, suliniuteqarfiginissaalu sakkussarsiffigalugit. Tapersersorteqartinnera taanna pissusissamisoorpoq. Aamma nakorsaatit eqqortuunngikkallarmata ikiugassaanera annertunerujussuunikuuvoq. Taavalu aamma kingusinnerussuaq paasineqarnikuulluni isai ajulaartorujussuusut. Taamaakkami aamma pisuttalereerluni immaqa aamma taakku pisuullutik soorlu nangiartarsimavoq, nangiartarsimarpasippoq. Taamaakkami ikiortariaqarluni, tapersersorteqarluni. Taava taanna meeqqeriviup nalaani ajornanngikannersumik pivoq tapersersorteqarnera, kisianni tapersersortit taarseraattorujorujussuugamik kisinnikuuakka, ukiut immaqa marluk affarlumut 14-iusimasut soorlu. Inimi tassani tapersersorteqartinnera. Taava oqaaseqanngeriaramilu ersittuaannaavinnikuuvoq, pissutsit nutaanngorpata pisariaqartittarpaanga. Uanga nammineq anaanatut takusinnaagakku imminut pilliutigalunga ilagisarpara. Angajoqqaat ADHD-ertunik infantil autismertunilluunniit meerallit perorsaanermi ilisimasaat aamma nalilerujussuusut uani apersuinermi ersertut ilagaat. Soorlu susoqaraangat qanoq iliortarnissat piareersimaffigisarnerinik ilisimasaqarluartuupput. Nerisissap tungaatigut tassa suli ajornartorsiorpugut. Nerisinnaasai aalajangersimasuinnaajuaannarput. Soorlu kisianni unnummut aatsaavissuaq allanik misiliivoq. Misiliirusussusaa aamma takkuttarpoq annikitsunnguanik. Soorlu unnummut oqarpunga: Qujanaq misilikkitit narrugiinnarnagit. Tipaasigut ingerlaannaq imaalisarama uanga mamarinngilakka taakkua. Nereqatigivaatigut misilippai kisianni mamarpallaanngillat. Siullermik pinngitsaalisarnikuuara, naamik peqqinnartumik nerisariaqarputit, nereqataassaatit, taava kamanneq aallartittarpoq. Taava inuttaa naapigiarnerusalerakku nerisassatigut: Illimmi suli sutorusukkavit? Soorlu manniliortalernikuugami nammineq siatsilluni. Taava tassami peqqinnarsinnaammammi aamma mannik. Ilaannikkut taakkutortarpoq. Taava naapigiartarparput allaanerusumik nerisinnaanera aamma tikilluaqqusarlutigu. Meeqqagut imatut inuppassuit akornanni kamattuunngillat, sakkortuumik kamannermik qisuariartartuunngillat, kisianni aallaamarujussualersinnaasarput. Una uagutsinnut unammillernarnerusimasoq Arip qisuariartaasaa eqqarsaatigigukku. Inuppassuit init iserfigisani, qanoq taasarpaa, registrererniarsarisaramikkit. Soorlu maanga inimut iserpunga. Kingullermik iserfigineraninngaanniit allanngortoqarsimappat taava paasiniaqqissaaqqaartarpai suunersut. Ilaannilu attortariaqartarlugit. Taamatut inissisimanermini eqqissineq ajorpoq tamakkertinnagit. Taava aallaqqaammut inertereqqajaannartorujussuusarpoq. Inuit allat iserfigalugit imaluunniit sumiiffiit allat iserfigalugit. Suna tamaat angorusuttaramiuk. Taava inerterisooqqajaanartorujussuulluni. Taava kisianni ilikkariartuaarnerani inuttaa inertinngikkaluarlugu isersimaffigisagut ilisimatilaarlugit, takoreerunigit, taamaalereerunigit eqqississaaq. Peqatigeerusukkatsigit ukua, ilaatigoriarluta taamatut qisuariarsinnaasariaqartarpugut pulaarfigisatsinnut. Ersinngitsumik innarluutilinnut meeraqarluni ingammik immaqa aallaamasarnera aallaavigalugu kammalaataarunnartorujussuusarami uaguinnanngortaratta. Taakku unammillernartut amerlasuut pakkersimaarniarlugit. Siullermik meeqqat, ernerput autismeqartoq. Nalugallaratsiguli. Soorlu nalunagu qanoq iliormi eqqississallugu. Suutta arlaannik naammatsittoorpat. Automatimik soorlu nalunagu qanoq ilissallugu. Qanoq ikiussallugu allat nalugaat. Ila. Pilersaarusiortarpugut, soorlu oqartarpugut kaagiuanissapput, kaagiuanissapput. Nerriooqalerit taannassaaq. Qissernianngikkuma immikkut issiavililaarlunga imaluunniit imminnut attusimalaarlunga. Nuannaaraangata isertut ataqqinneqarlungalu taamaattuuvoq paasineqarlungalu ilaanerusarpunga. Pilersaarusiukkami taamatut katerittunik ilaagaanni eqqissisimalernerusarpoq. Aamma soorlu autismeqartorpassuit pisussaqarpat pissangalertarput. Nalliuttussaaguni juullertussaappat. Oqartarpugut juulli qaammat taamaattunut immaqa initunerpaavoq. Immaqa amerlasuut ilisarissavaat. Orpik ikiinnartoq, ullorissat ikiinnartoq tassa juulliliivittuaannartunngortarami ilaa. Taavalu pissanganartoq aallartilluni, kamannarsinnaalluni. Taava assersuutigisinnaavara angajoqqaatut qilanaareersuarlugu qatanngutinilu aamma nikingalaarnermik. Takorluukkagut ilaa imaannikuullutik. Naa, alianaakkuna nuanneruna. Soqanngitsoq innaruni taava iteruni juullersuartoq qanormita issava. Ukioq siulleq aamma mikinermik. Ajorpallaanngilarmi soorunami. Taava kisianni marluleereerluni tassa aserorterineq aallartikkami. Tupappasilaarluni, nuannaarpasilaariarluni, sissorsinnaasat sissorlugit, assiliaaqqat piiarlugit, qaajasut nutsullugit, tassani suli oqaaseqarnani. Taava eqqarsaatigilerlugu, nå, immaqaana allatut pisassaq. Taavalu ilisarisaleramikkit suut sumiinnikuunersut tikkuarlugit, uku tassaniittussaanngillat, aamma autismeqartut ilaat taamaakkamik detaljanut kakkassorujussuugamik. Ukioq ataaseq qaangiukkaluartoq, assiliaaqqat uku uaniittussaanngillat, oqaaseqanngikkaluarluni peerlugit, tikkuarlugit, uungaallugit, soorlu takutikkusullugu isummanni uniupput ukua. Taava massakkut pigiliunnikuuara, qilanaarsorartalernikuuvoq. Juulli sioqqutingaatsiarlugu pisunut ulikkaartuunnginniassammat ilaasarpoq. Orpimmiikkussueqataasarpoq, pinnersaaqataasarpoq, taanna nuannaarutigilernikuuaa, taamaalilluni aserorterissaarnikuuvoq. Oqaasertusinikooriarami iluaagileraangamigit oqartalernikuuvoq. Taava juulli qaangiukkaangat ukiutoqanngikkaluartoq ikilisaanik aallartittarpoq. Taamaammat aamma tamakkuupput angajoqqaatut eqqumaffissaararpassuit, akuersaagassat allatulli issinnaannginnera. Ernerput malussarissusai tallimat ammasorujussuupput ammavallaarlutillu. Soorlu naamasai, tusaasai, isigisai, amia taavalu atisanut, soorlu atisat atugai eqqarsaatigalugit. Taava atisaqarniarnera ajornartorsiutaasorujussuusara mikigallarmat. Taava asulersuaq aamma pisiuartarluta iluarinngisaanik pisiniartuartarluta. Taava aningaasarpassuarnik aamma atuisaratta iluatsinngitsarpassuarnik atisarsisarlutigu. Taava tassa paasiartuleratsigu aamma iluarisaqartartoq, taakkulu iluarisaanni sivisoorujussuarmik atoruusaarsinnaasarai putoorujussuaraluarpata soorlu inuttaanut soqutaanngillat. Tassa iluarinerpaaguni taakkua pitsaanerpaapput. Tassa taanna tusarnaarneq. Tusarnaarneq pingaarutilerujussuugami. Oqaatigisattut uanga imminut aallaavigisoornikuugaangama taanna uanga inuunera atortinniarsarigukku tassunga meeqqamut taava soorunami paatsiveqartinnavianngilaa. Uanga kissaatigisakka, uanga piumasakka, taakku aallaavigivallaaraangakkit ajortarpoq. Kisianni uanga nammineq inuunera ingerlatissavara uattut. Kisianni meeqqap piumasai, kissaatigisai, pisariaqartitai. Taakku tusarnaaleraangakkit iluatsikkiartulertaramik. Suut periarfissaappat. Taava meeqqat atuarfiat tassa naammassinissaanut ukiut arlaqarunnaarput. Tassa paasiteqattaartalereernikuuagut qatanngutaalu aamma tassami. Ivaa kisiat pinnagu. Neriunarsuarpoq aamma Ivaamut arlaatigut ila qimalluta nunarsuaq aamma misigiumaaraaq allanik inoqartoq. Inuup ineriartornerani ADHD-qarluni autismeqartussaasut sanasoqarpoq. Taamaammat kisitsisit soorlu taakkuujuaannapajaarnikuupput. Ila oqartarput ikaliartortut. Kisianni immaqa paasiartuinnariguit qanoq isikkoqarsinnaanersut. Ja. Taavalu immaqa soorlu amerliartorpata specialklassertut. Immaqa qaliasiinuna klassi massakkut periuserput tulluarsimanngitsoq immaqa uatsinnut. Soorunalimi uanga allanngortissinnaanngilara atuariuseq qanoq ittuunersoq, kisianni tusartarpara ilinniartitsisut ataaseq marlulluunniit meeqqat 26. Ila taamaattussaagami qassit tiimi atuartussaavugut meerarparparpassuit ila ilinniartitsisut pikkoringaaramik nukittungaaramik, sapiissuseqangaaramik meerarparpassuit aqunniarsarisarpai. Aali immaqa tassami pissusissamisoorpaa. Taava aqussinnaanngisagut taamannaqqissaaq pisinnaanngitsut taava specialklassimi pitinneqassappaat. Assersuutigalugu uanga diagnosertiaarsimasuuguma meeraallunga. Taava immaqa specialklassermukartitaallunga. Immaqa taava psykologisimavianngikkaluarpunga. Immaqa taava paasisarpassuakka assigiinngitsut tunniussorsimasinnaanavianngikkaluarpakka. Ineriartorsinnaassuseq immaqa naqissuserneqarujussuarsimassagaluarpoq uanga paasineqajaarsimasuuguma ADHD-qartunga. Taamaammat ila pingaaruteqarsuataarpoq meeraq paasinissaa ima sooq taama pissuseqartarnersoq taavalu tulluarsarlugu ineriartornissaa tapersersorluarnissaa. Kisianni massakkut nunarput nunarsuarlu taamannak naqissusiisartigisoq karsinut ikisilluni ajortunngortitsilluni. Ila. Soorunami taava pingaaruteqarpoq paasilluarneqarnissaa ADHD imaanneq qaratsakkut assigiinngitsunik periuseqarneq inissinnissaa taavalu immaqa taakkuupput oqariartuuteqartut ilumut massakkut ingerlariuserput atuarfeqarfinni suliffeqarfinnilu immaqa tulluarussuarpallaanngikkaluartoq.